Bafethu basike sincokoleni ngalo mcimbi wokudubulana kwabantu basesipoliseni plus imigilamkhuba izaphula imithetho. This comes after ngolosine nge-7 kaJanuwari 2025 uPremier wase-KZN bekebuzwa ke malunga nomcimbi wokurenewa kwecontract kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi, kulapho ethe khona uyakhonkera no-National Commission uFani Masemula emndabeni yokuba mayirenewe i-contract yakhe. But ke at no stage ndingathi seyirenewiwe i-contract, sebeyirenewiwe already contract yakhe. Wathi umsebenzi wakaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyabonakala, even i-crime rate yehlile e-KZN. Baqhubekile ke bona ujournalist abo bambuza malunga the very same day kune-suspect ezi-5 zase-Inanda ekuye kwathiwa zezaba nokudubulana namapolisa zaze zabe ziyatshona. Nizazibona ke ii-families apho zikhala izijwili kungekho mnandi kona, kubuhlungu ne. Yinto endifuna sincokole ngayo into yoba sithi mabenze njani abantu basesipoliseni, especially xa befeyisene nento efana naleyo. Ndikhala sincokole ngayo apha kwi-comment section. Kuvela into ethi manithetheke into yoba i-DA ifuna into yoba ku-introducewe ama-body cam, meaning ezi camera ezithanda ukufakwa apha zidumele eMelika kakhulu, zifakwe emapoliseni for into yoba zirekhode into yoba imicimbi efana naleyo. I think initially they thought that lento inokwenza ne-KZN. Ndayithanda ke ngoku into yoba nayizolo kwisadla ngasemthatha kukhona abanye nabo babizwa ngoba yi-NIU, nakhona iye yakhona nje into eyenzekile nje, isiganeko esenzekile khona apho ingathi bathe xa bezama uku-approacha umkisi gilamkhuba esithizeni wa-retaliator ayibonda ngaye. So ithi lento bangasayijongi ngokuba yase-KZN yona. Asali uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayenza clear yena into yoba akafuni mapolisa azafa ephethe izibhamu ezandleni. Ndikhala into yoba masibeni honest, and ndiyayazi zikhona ii-family members okungenzeka into yoba sezike zaluza ii-family members zazo kuloo nto yokudutyulwa ngamapolisa. And at the same time on the very same end of comment section ndilindele ukuva nasebantwini maybe abane-family members ezisemapoliseni into yoba sithi mabenze njani amapolisa xa beye bajongana nezaphula imithetho ezezakhipha izibhamu. Qala mabathini, ngubani lo muntu okumele uba makafe? Sifuna into ababenze njani bona. Kune-video ke yasetshulator apha kuDisemba apho yayise-KZN futhi, apho athi amapolisa xa bethi gqi ngemoto yawo babe bevela abanye yoba bebebhizi emsebenzini wabo wobugulukudu ke imigulukudu, ngoba bebephethe iinkalakatha zezibhamu. Hayi nje into engathi zirayifuni nje, hayi akubanga bathe nje xa bethi ntla nabo, hayi futhi bazibekithela nje ureverse bajika bosaba ukusondela nani. Okay, it's wise for bona ababaye bajika ngamapolisa neqha. I'm not really sure, andisayikhumbula ncam imoto yakhona ibibrandwe njani. Izababeka phi lamapolisa eseye wadecide ukureverse ngokusindisa impilo zabo? Ithini ngabo? Because imoto yabo mosiboniwe ne-plate number nani zizakwaziwa. Xa seberipota kukwenzeka into yoba kuthiwe they were there kwi-crime scene but badecide ukujika, though ngazi ba at a later stage baye bafowunela i-backup okanye baye benzani. But nje ndawubona nje lo mfanekiso masikizi bevela amapolisa aba bekhombisa ibhamu ngqo, bezikhomba kuzo, bezicalisa kubo ngqo, imibhobho ikhomba kubo, baphethe bereversile bejikile. But nje main purpose of this into yoba sithi amapolisa xa ewe dibene nento efana nale izaphula imithetho sezikhomba izibhamu okanye zidubula kubo kuqala. Sithi abantwana babantu mabenze njani? Because lento ne inebu-catch 22, ngoba uba ngaba aba-retaliate back bona amapolisa xa beduyulwa zezi zaphula imithetho, it means bazofa, bazobulawa. Sithi makufe bona na? Or else if amapolisa ebadubula back bona okanye bedubula kuze bebe bayatshona kanje, ithi lento zizawukhala ii-families, zimakhala ii-families na? Okanye ithini lento? Mna ndilindela ngiba i-KZN yazi sesenabantu abazaba nezibindi, especially kwela cala lokudubula namapolisa. Awadlala amapolisa khona, but because isesekhona lento okweli xeshana sithi mawenze njani amapolisa ethu? Uba ngabe unomyeni olipolisa makathi xa kakhonjwa ngesibhamu abeke sakhe phansi adutyulwe afi. Sithi mabathini bafethu? Ngicela nitsho nje kwi-comment section because yona yinto esingafane siyidiscusse ncam, kodwa inyaniso ithi kukhona okumelelele phansi empini, uba khona ulala phansi. So ngubani lo kumele makalale phansi, especially xa se abantu abaphula umthetho bezenza amadela kufo nabo.
Asike sincokoleni and andingathethi kakubi ne, but one thing for sure endingazuyi-withdrawa futhi and endingekho apologetic ngayo yinto yoba mna imigulukudu izigebengu zizigebengu. Right now sibhizi silungisa i-country yethu and while siyilungisa bakhona bazawulwisana naloo nto. So ndicela into yoba nje sike sithethisaneni into yoba sithi mabenze njani. Andithi bazawuyenza loo nto eniyifunayo but nje sirhalela into yoba benze njani. Sizicingela nezi family ezikhalayo but sizicingela nabo abasemsebenzini esingafuni nabo bafe. Hayi bafethu, mna ndifuni ngamapolisa ethu. Mna even if bokuyi-brother yami ezalwa ngumamam, uba ngabe ujongene nepolisa wakhipha isibhamu wangasarendi samchitha ubuchopho, hayi bafethu ndizawukhala kona. Kodwa uba kuthiwa uye wakhipha isibhamu wadubula kuqala, hayi bafethu ndizawukhala noko ndisitsho ndisithi kodwa bokumele uba mabenze namapolisa. Ndithetha ngam ke ngoku. Ndicela nitsho nani kwi-comment section into yoba nina nithi mabenze njani amapolisa wethu, because le nto izahlalihlale udibane nabo sebesesaba ngokubulala abantu, ukudubula izigebengu ngoba besesaba into yoba bazaba nee-cases against bona. Find ourselves faced with immediate danger on the ground, where criminals don't hesitate to pull out firearms and threaten our members. In this period, since we started the festive season, we've had a couple of shooting incidents where criminals have been engaging the police. And I want to highlight one specific district of Umkanyagud. And this has been an incident that has been involving the members that are deployed from the National Office. Minister, the National Commission approved the budget. Jerome Sigidi allocated members to assist us in the province to help us with the vehicle crime, amongst others, in the northern side of our province, in the area of Amangus. The members that are deployed there, they've had 2 shooting incidents in this period that I'm talking about, where a total of 6 suspects were fatally wounded in the shootout with the police in 2 separate incidents. Fortunately, our members applied their training skills. They survived those attacks as the police officers were enforcing their law, and they were able to protect themselves. So it's not only that, there's many other individual incidents that has happened across the province, which shows that while we are protecting the citizens, there are those that want to take the war towards the police. And we've been fortunate that our members have been able to protect themselves. So these hardcore criminals were wanted for murder, amongst others, and many other violent crimes that they were sought for in that area.